Altın beşik teatri Qırım hanlığınıñ birinci paytahtına, qadimiy Eski Qırımğa yol ala. Anda Yaşa Vatan, yaşa millet kontsert programması numayış etilecek. Tatarlığım, doğğan yerim, menim tamırımda. Er bir çıqış Vatanımızğa ve halqımızğa tükenmez sevginiñ ifadesidir. Halqımıznıñ gür sesleri, Dilâver Sittarov, Seytabla Memetov, Emine Cevdetova ve Aliye Bekirova vatanperverlik duyğularını ve milliy ruhunı kötere. Programmanıñ alıp barıcısı, Luiza Useinova, rejissör, Bilâl Bilâlov. O Qırımnıñ dağları, o temiz çoqraqları, eñ tatlı meyvaları tek menim yurtumda. Kontsert iyünniñ on üçünde, saat on sekizde Eski Qırım şeeriniñ Salhat banket salonında keçirilecek. Keliñiz, Altın beşik halq teatrine qol tutayıq ve milliy sanatımıznen ilhamlanayıq! Nasıl dülbersiñ, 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 Sensiñ benim qanımda sensiñ.